Inuyo ndi ine timayenda poponya mwendo after mwendo, mtunda nkumata, ndipo ichi ndiye chilengedwe chathu cha umunthu. Koma kodi mukudziwa kuti kuli mkulu wina ku India yemwe amayenda chambuyo? Inde, amayenda moyang'ana kumbuyo ndi kumayenda. Ndi chifukwa chani mkulu amayenda chakumbuyo? Ndine Studios, mverani zambiri. Koma poyamba, anthu omwe muli ku Joni ndipo muli ndi katundu ofuna kutumiza ku Malawi, musayiphonye popasira katundu wanu anthu oti akuonongerani katundu. Pajatu kuti akalima investment omwe pakadali pano ndi akadaulo nkhani yokunyamulirani katundu. Ayipireni kuti akuwuzeni zambiri. Dzina lake ndi Manithan kuchokera ku Tamil Nadu, India. Wakhala akuyenda chakumbuyo kwa zaka 25. Iye amayenda chakumbuyo ndipo ati pakadali pano anayiwala mayendedwe akutsogolo kamba kuti anazolowera kuyenda chakumbuyo basi. Zinayamba pa 14 Juni chaka cha 1989. Ili ndi tsiku lomwe dzikoli limakhala ndi tchuti ya World Peace Day, kupempha mtendere wa dziko lonse lapansi. Monga mukudziwa kale kuti dziko lino lazaza ndi nkhondo komanso nkhanza zochuluka. Choncho mkuluyu pa tsikuli anayamba kuyenda chambuyo ngati chisonyezo chofuna kupempha dziko lonse lapansi mtendere. Anasankha kupanga chodabwisachi podziwa kuti nkhaniyi impeza wina aliyense dziko lino lapansi ndi kudziwa kuti kuli munthu anadzipanga sacrifice kuti dziko lino likhale ndi mtendere. Iyeyu ati anazolowera, anayiwala mayendedwe opita chitsogolo ndipo saonanso vuto kuyenda chambuyo kamba ka ife tonse. Tiyenidi tikhale achikondi popewa zinthu zomwe zimabweretsa mipungopungo mu dziko, especially nafe dziko lathuli, ndale, mipingo komanso mitundu. Atiwalise kuti tonse pamodzi ndife Amalawi ndipo tili mu trend imodzi. Ugaweni uthengawu.